Buceros bicornis, atau yang lebih dikenal sebagai burung rangkong papan, adalah spesies burung yang ditemukan di Asia Tenggara. Fakta unik tentang burung ini adalah mereka memiliki paruh yang sangat besar dan khas yang berbentuk seperti tanduk yang dapat mencapai panjang hingga setengah dari panjang tubuh mereka. Paruh ini digunakan untuk mengambil makanan, membangun sarang, dan juga sebagai alat untuk berkomunikasi dengan anggota kelompok mereka. Burung rangkong papan juga memiliki suara khas yang keras dan berdengung. Mereka dikenal karena kebiasaan mereka dalam berkerumun dan tinggal dalam kelompok besar yang disebut kongregasi. Burung rangkong papan adalah burung yang terancam punah dan dilindungi karena hilangnya habitat dan perdagangan ilegal.